Man si Jamik mama kau hidup dong baca bermain deh. Debbarma Jat Oi kanadi chini kanadi asun ma Debbarma no inchel khai tona nangya ma ang ma cha kemi he alpo angge nungle ang bo betong tu himen mani charo bhai mi nungba Suar Debbarma Jat Tamo bahaya nggak sih nona Borok je tabo viral tomoni. Para ko berin thang like ma like ko photo boy like nam hake viral thangka ta lasi jak like tai ko ta ke ke bui be call khan ko jak ka no tam no no ba no ko rai ko ba ke bang ma no like khan ka ba lasi jak like ta a beri jo ta bo am ha bela mane ma khang to kem nok la ya jo to nai ni mu chung nai mini ke Borok sukang der khang ka ba Borok no ang kha nei wan so ko bui ba viral khale de ba kya Puliano sana kau be henke salamanu ko jeng 19 dopa joto tiprasa hane phiaba mungsa kau bangla ke henke no Debbarma Jat Chaya Jomate Jat Chaya kolo Jat Chaya hane khoroksa te khoroksa salamani nuksaku Chungno tini khoroksa mwnai bini life ni kok sak khanarka Reang Bwrwi khoroksa be hamjagwi bosor kaisa complete ugkha ajora nukhungni okra borok joto saiman ka phiaba tabu henkai bono Debbarma Jat Borok Chaya hane Bwrwi family chajaklia plus borni hamjama kasara hapnai Reang chila khoroksa wa a puliani chilano Debbarma Jat kok bujia hane Debbarma tatiano lachmurwi kok bengai tongkha en Bwrwi ba tabu henkai katal manu hane kasamno sak nanglia a bagi je yakar jangnai chila belaino bukha dukhu nangjai chino story share kagya so abu joto saimana bagi a secret library channel parijor kahmana ji joto buji manai o take sa kok american ni chila tripura phai khoroksa tiprajwk be malemni tab gobama jaga viral ang tongu thige diba pheba norok display face blur khajak photo kamge nuki man khana baksa borok hinkai aborono se o american ni chila be hamsane tiprajwk buri hinai viral khale tongkha abagi chini second channel o abuni full explain video kahamge sunami sajak real bomo fake bomo tabu je display ni buri rok viral angi tomani abo hinkai fake do je american ni chilano hamjagwi ringnai original buri hinkai iko abo se marks thupjak real abo jodo nuke kaisa koksimi sanamo sungo je american ni chilano hamjagwi ringnai hinkai viral angya aram ke berela jak phiaba je borno nuke chajagi photo bojane ro hinkai viral famous angjak abo moni kothobo wana ma singchabo so ani tara baitolde manasong norkteba abuni full explain clear kahamke saimana musungke full video link description or comment pin khajak habi nakinos kaham ngai okay phadi a topino bad khlai tabu khorsa mwnai tangi Debbarma Jat Hinwi Yakar Jakha abo saiman laine Chungno tini story horne chlani mung nibroto Debbarma bini hamjam Bwrwi mung ... Reang tabu borni kasar hapne chlani mung bo amsuk sana thangya ... Reang chla puliano sairne o mwnai nibroto Debbarma ni kaisa YouTube channel tongo a channel bukhati short video status rok sanamai bini viewers eba audience no kaham kok sai phurung tomani a jora hinkano bini khoroksa subscriber Bwrwi sikang o chlano Instagram te hi hello hone message khakya a bage ayang chlabo ko kaham sauna reply ri tomani khorni abu teke daily message khale tongka plus number ok nalai daily kok salma bukhati truk chlabai puri hamjama haloko bosagi thangka khorni kha box sai tonlaimang borni hamjama halok Bwsa eba 1 bosor complete inka o Bwsa mani kasaro Bwrwi te chla khungni nukhungni okra borok joto saiman ka bahaki hinba Bwrwi o chlani kami nokroko thangi berai phajak plus chlabo a Bwrwi kami roko thangi berai phajak abo tekeno khungni nukhungni okra borok joto saiman ma bai borni hamjama halok Bwsa complete inka phiaba tabu hinkai o Bwrwi buma bupa yang chlano chajaglia tangi hinkai Debbarma Jat Borok Chaya Debbarma chla hamya nei o puliani chla Debbarma no sak nangya chajaglia Bwrwi buma bupa sudo asuk simia a chlabai Bwrwi kasaro tabu hinkai te khorsa Reang chla shititi saimani no borni kasaro habui kebeng tongphajauka a bagi Bwrwi tabu hinkai puliani chla nibroto Debbarma no sak nangya breakup khlai te khorsa Reang chla katalbai hamjagi tongnai tongkha haipano o mwnai nibroto Debbarma bini hamjam Bwrwi pogna naipo pogma ya ange tesa Bwrwi call khakya tangi hinkai amsik khorni kha baksa Bwsa romai tonglai family plus Bwrwi nok rogo telangjak abage yang chla nibroto Debbarma bukha kosto pogma ya ange Bwrwi tewese call khai kok samani a jorno Bwrwi call conference khlai borok joto khortam khai kok salaikya mane o call conference bukhati tabuni Reang chla bai puliani Debbarma chla call khai joto kok salakya aprono o Bwrwi te Reang chla milwo yang chla nibroto Debbarma no Debbarma Jat Chaya Bwsa Jat arote call ta khai hini dom kirlakya so khanai nati a call record no rokbo Mabalai okla tom hinda tumle mak pai sa tom bomba ha yo Song hiện này lấy gì? Song này? Song này đi nhiều, song này đi. Mà nó bà có cái disturb khi tao nami hello.
Hello. Mà bất là bạc giàn cứ được mà con kia nó sao không chỉ giao tụi mình. Pan sao cái này về đây mà nó. Là nó vậy chứ còn nó bị mà nó. Có khá không nó. Nung bả bini mà nó con kia chạy mấy vậy. Misalnya lah orang tu ada siak mah, lu makin sama ya deh. Lu kan sila yang kia. Man siamik mama kau hidup dong pada bermain deh. Debbar mang nang. Oi kanadi chini kanadi asun ma Debbarma no inchel khai tona nangya ma ang ma chaya kemi ha. Nung saya nung nak makin kau ke barbar dista kema tu maro ha. Ma barbar ang hamjagwi ke makhne de bang ke. Nung sunat. Kanadi engke nung des kang tong bo bai na ang de boy. Kau ke takal ha. Kau ke takal na kau ke dista ke tanaro. Kanadi nung des kang tong bo bai na ang skang tungo. Nung skang to knar pun nung kau ke dista ke tanaro. Alpo angke nung le ang bo bai tong tu himen mani charo phai mi nung ba. Mak knar film ko ani bulan nung dista ke dis hala ke ba. Mani charo phai mi binila no sto khene ba nung ba. Mak diktar nung seksar phai mi. Mo banan no apne kap khale no makin barbar kau ke ma sama tumro. Suar Debbarma Jat Aku no kena hade. Hello kena hade norong ni moke ma ke sa ha. Ang no mo sa de. Nung chia de kau chia de. Nunok masa kol ta ke te dista kol ke dista ta ke dik masa no. Nung chia de man barbar kau ke ma tum. Ha? Aku no ka ama ke tolas tre kol ke. Nunok koi ba sa na hekte kol ta ke. Man ke lo sa. Aku no aso an no phaya ko na ke thangmar ongi ang ke ma ke ne. Tha pa ya ta wa kau ba di. Bis kan kau sari ta bis ka ono no sape khare hale no mete breka bhangia. Pan kau khime nung khe bonot re. Oh hato na kaham ke tolas ka ano po kutu na hinga ka tolas. Te kol ta ke bis ka wa. Norok hinke joto khanaiman kana yang sala Debbarma Jat Hinwi bahake khuk hamjakari samaro abati jati jarno khagi tabu cheng kok saka hankai controversy ne kok se ongkhri phajene abagi cheng o jati jati kok aram se mention khalia je khana tone Reang bosoni dara baitolte mwnai song plus joto Tiprajwk kahamge khanani man khana je kubui ko paithoko cheng abono sanai boichlabai bure khorni hamsalai tongo hinkai sitete saimane a kasara habmani ekdom chaya te baksa chala baksa burino a kongno kasarnai thiasani bagi bukhani logi riwoi hamjak tongmaya hankai kyabani noko salja saloni bagi hamjak katal eba chamri katal hne bernya pano ta thangdi because baksa borole kubi bukhabe hamjage noko tlange ma babu takuk bukhoi malai sineruo but nengne olo breakup eba yakreche klangu hankai aro chaya sabuni te ji yakare klangjane abuti borno bukha tamang khana ajora o kongno kahamke wan suge naidi and nini special borno o video share khaji tangi hinke buni ko khanama kahai norni hamsama halogo abuti mistake rok ta angtung jeng abusenayo so anidra baitolte munasong khanani di o chla nibroto Debbarma ni khokte bo bahake bini hamsa Bwrwi yakare Tiprajwk aborok hambai belekeno noro khorokni ano kutungma bagai tei khanadi kutungna hanga ke ano simi kutugdi tangele Debbarma Jat ne masaba fiaba ang noro khayako saimano news rogono Debbarma ti Reang na kebangma jagano social media o apeno ang hamjakma ni bisingno kok saitungo but noro hanga ke Debbarma hanai ti sawo hamjakma ni kokhe hakchalo si toni su norok ako gemo kaisa paigra kha engke te kaisa hanga ke ang bobai relationship tongo hne situtei tange bini relationship kesaro phai nung ba bebang no saimano ble ang bobai relationship tongjaknai nge tangele kesaro phai kanai nung bonot lang thangba nini ba rang bike bo tong hanga ke buri ba kor sasino no ble nge ani to rang bo kure bike bo kure gari bo kure nge ba akon nini rang bike tongo buri bono na hamjak sinai te si sama khanamani bini ama songbo Debbarma chalano sajaya phung engke kokre norok ba norok ni jat bai jat no malai khanali khushi kena tongdi fiaba nung ani life ni bonot lang thanga jokhon nung bono kaham kena toniti tabuk nailai bo kyar khai tongmangkha nini para bai achala ni para bo gana hingke nini ba bahai bukhang khana ano klaisa ka yakare achala bai thangmangkha phatjake tabu te nini ama songbo te tension ungna nanglak te tamo rang bike ri bo tongo hingke te nini ama bo Debbarma chala hono basana nanglak engke okay achala bo to nono kyar khai tongke khushi khai nono happy ke toniu toni thong am ti khai no
tei belekana hambai darano a secret life diary channel ni bwkhakti tele tom khaisnai je thangnai borok to thangpaikha baksa borok ano sinio baksa borok sinia side video rok buini bagai ang slamale tabale ani sagosi kalaijak hingke dakon amono tabu ani real love story norok bo saimon baikana belekana hambai darano ano jorari mani bagai